adi baadil haamako debba e baadilun ekkibaave durwagatumge tawfiq dekune Allah barum debba hinde kawnuga ehikamu barkat derwegin baram bam kurimatiwegin ait niwani e maktaruga e kotaka des paapataka nara e paapatakun durwagannaane ha magu miharusuran pedigem pahikuram masekka kurambi bayko mihum olige e bami hum goskon hadanya e gos mihum ga atuga hifa nuni eni hunna isnadawen oggotakum isnadadike mana kurambi en wajjiya muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke mi hadith agulmen balanje hai القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة نوكن راتب بيهم مثاله الله أمرك يمن غنني هن يمن نغنني هم مثال فصار بعضهم أعلى وبعضهم أسفل إبيكو أديك أنا إبيكو مديك والذي أسفلها إذا استقوا مروا ولا منقوا أديك واميهم تنبيهم لما مجدد ماتيك نيهم نمودك واتي نيهم كنا تمن لنا نيهم उधर ऊपर उनका बदल होगा आड़ी के किमें न में मिसी बे बाग नहीं हटा जाएगी सेन की मनी मुनी नु क्या एनी होंगे मोये कम नौगा बाग नहीं हटा गुड़ नीनी हूँ मती गति में वहाँ में मिसी मती गए हर में न का कौन कमें है क्या पा एनी होंगे कम मना न को एनी हूँ मोये हटम दूपल लाइकिया एनी होंगे मोये कम बाग नहीं हटा के नवक पेंगरा नौ अड़ियत दायर का मसी के वामी सलाम पाने तो नुवाने यकीन होते එහෙදිමා බරකාතල් වෙගම්වා රම්වාන් මහ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මිහා බොඩන් ඉහ්තිමාම් කුරබ්වා මිහා ખાસ කමෙ දෙබ්බවා පාවාහිදු ඒ ඉලාහන් ඊමාම් වෙගම්වා ඒ ඉලාහුගේ එක්කවන්තකම් කබූල් කොගෙම්වා බයි මුෂ්රිකුන් නන්නු යහූදීන් නන්නු නසාරායින් නන්නු මුස්ලිමුන් බයි කුමිහුම් මොයවගේ මොය හදායි අල්ලාහ්ගේ අම්රා ඉලාහ් කන්තක්කුරම් පසාතියා කුලිවරුගේ මත්තරකම් හදාම් පසාතියා nuwata mi algon menge majaluga mahakan hadam pajatiya majala kuliwarennu mi alukama taqwaweri madebba pa maskar khasaka madebba pawani allah ge rahman libikatuma ehmima rahmata durqalla allah ge kopaya allah ge lawnal libani kanta algon menge tere natalum nar salam tiga algon matakkat korende allah subhanahu wa taala wa akraba allah subhanahu wa taala ilahu fadlan terikama dharmawan terikama ogawan terikam enha nubaika kungal men salam akraba ilahu yodigannawa alaman magdakwa e ilahu ge rahmatik ko sur do wajibe dum baba ekum gal min labwa e ilahu ge narak azab ge ko narakai mitre salama ge baba ekum gal min labwa adi barakat ge ge baram bam mange enni ha barakat ge hewkan tan hewkat gal ge baba ekum gal min labwa e hew tawfiq alaman debba wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanallahi wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk